Арджэныр къыщызатам щыгъуэ, арджэным а шыкӏэпшынэм макет хуэдэу фӏэздзэну щэ. Лобзиккӏэ щӏалэ гуэрым селъэӏущ абыжми, къысхухигъэжри, Мыр жиӏа зыӏысыст. Балъкъэрт щӏалэр. Марат жари. Къихи еплъ, жиӏа абы и кӏуэцӏыр. Къихи жэ, мо зэрыщытынум хуэдэу тегъапщӏэ, мыстри жэ, шыкӏэ дыдэ илъхьи еплъ, жиӏа зэрыхъу. Арати, уэлэхьи, инструменти симыӏэу, зыри симыӏэу, сытми, къэсхьщ абыжми мыбдеж сыщысурэ, вагоным сытесурэ, къисха зы сэ цӏыкӏу къэсщэхущ абыжми, къисхщ, тезгъапщӏэри, мис мыбдей фӏэлъыращ ар. Япэ дыдэу. Ауэ абы япэу сщӏаурати, куэд ӏей, ошибкэ куэд ӏей хэлъщ. Къикӏкъым тэмэму. Иджысту ауэдэ сщӏауэ щытамэ, тӏэкӏу нэхъ ину, къызэрипхыну и пӏэщӏагъи, мыстагъэр псори нэхъ зэпэщу сщӏынут. Арати, ауэдэу зэрежьар. Сыкъеплъ сынеплъым, мо Зубер и ансамблыр, нтӏэ, Иуаз Зубер и ансамблыр Интернет сыткӏэ къэслъагъущ абыжми, сеплъ-сынеплъурэ, ярэби, схуэщӏыну пӏэрэ мыуэдэ, мис бзэпс плӏы зэрылъым хуэдэ зэри сеплъщ аби. Мыр къызэрагъэшыну зыри хэсщӏыкӏтэкъым мыпхуэдэм. Арати, зы къезгъажьэщ абыжми, сегупсысым сыкъегупсысурэ си щхьэр хуэзгъакӏуэрэ скрипкэхэм сеплъу, интернетым сихьурэ, сытми къызыхащӏыкӏри сщӏэтэкъым. Иджы зэрыжаӏэмкӏэ, Мы нижний декэр быдэу щытын хуейщ. Мис мыр дэщ, уэду дахэ дыдэу дэр и макъри гъэхуауэ моуэ къокӏ. Мыр щабэу щытын хуейщ. И щхьэр псейщ къызыхащӏыкӏыр. Аращи, мыр-щэ, мыри пхъэ быдэщ. Уи фӏэщ хъункъым мыр Унэ ятам молдавский проект жыхуаӏэ унэм илъ паркетращ мыр. Мыр вьетнамский дубщ. Мыр хыфӏадзэжыну зыгуэрым къратхъщ абыжми ламинат тралъхьэну. Сыкъеплъ сынеплъри, уэлэхьи, мыр зыкӏэ ущелэжьым дей икӏи быдэщ. Икӏи щэ сэр хъарзынэу егъэджэгу. Фӏыуэ мыр мыс щызохуэж мыбы. Ну, мыбы лак сытхэр щыбохуэ абыжми щэ, мыбы зыри лак сакӏуэкъым. Льняное масло щызохуэ мыбы. Льняное масло мыуэду щэ щызохуэри, ар тӏэкӏу зыщӏеф. Грифым гъущэ ӏейуэ фӏэфӏкъым пхъэм. Аращи, мы зыщӏифыну зыщӏеф, абыжми гъущабзэу солъэщӏыж абыжми. Мысри къэпщэху хъунущ, мы Китайм ящэ Алиэкспресс жыхуиӏэ мыс цӏыкӏухэр. Ауэ щӏалэ гуэрым Мурадин Думаным езгъэлъэгъуати, мыри щӏы жиӏа пхъэу. Псори пхъэу щыпщӏкӏэ пхъэм хэщӏыкӏ жери, мыри пхъэу сигъэщӏа. Ну, нэхъ мы щхьэри шыкӏэпшынэ щицӏэкӏэ къазуи хъуа, мыстуи ӏэджэ зэмылӏэужьыгъуэ хъуа. Шым нэхъ хуэзгъакӏуэр лекала сщӏауэ иджы мис, ну, уеплъмэ, шыщхьэм ещхьу щӏа хуэдэу хэзгъэкӏауэра. Ара зэрыщытар. Мыуэду зы зыбгъупщӏ сщӏа хъунщ сэ. И макърат сэ сыщӏэгузавэр, и макъ къикӏым-щэ, ну, сощӏ, сощӏри-щэ, цӏыхур щӏэупщӏу щӏадза. Иджы-щэ, сэ сыщӏэгузавэр мыр зыгуэрым Профессионал къищту-щэ, къищту еу къимыкӏмэ, арат сыщӏэгузавэр. Арати, Къуэдзокъуэхэ ейуэ Тимур жари, ансамбль Джэрпэджэж жыхуиӏэм, ар къэкӏуа мыбы. Къакӏуэщ абыжми, еплъа, еуэт зэри къищтэщ, еуэщ абыжми, укъимыкӏуэт жа, уэшыщ, къокӏ жа тэмэм. Арати, нэхъри сытегушхуа Тембулэт. Телефонкӏэ дызэпсалъэщ абыи, Тембулэти езгъэлъагъунщ сэри. Кӏэрэф Тембулэт дей сыкӏуа. Къакӏуэ жери хуэсхьа, мис мор хуэсхьщ абыжми. Еплъащ, къеплъащ, дэгъуэщ жиӏа, еуэт зэри къригъэкӏа. Тэмэм, хъуну. Зэри цӏыхум ебгъэлъагъуну. Тэмэмщ жиӏа. Ара зэрыщытар. Иджы мыр дыгъуасэ сухауэращ мыр. Нетӏэ зэрыбжесӏащи, мыр сщӏа нэужькӏэ щэ согъэтӏылъри, сигу ирихькъым иджысту и макъ къикӏыр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дауэ зэрыбжесӏэн, хупцӏынэм ещхьу нетӏэ бжесӏат, хупцӏынэм ещхьу тӏэкӏу гъэтэджын хуей. Мыр и нижний декэмрэ и верхний декэмрэ зы хъун хуей. Рэмэзан, нтӏэ, уэ. Япэу уи щӏалэгъуэми жыпӏа нэхъ уздихьэхыу щытар, нэхъ плъагъур, уи нэгу щӏэту щытар, телевизоркӏэ уеплъми сытми, ар мис а машина времени жыпӏа, Малиновка, мо Урысеймкӏэ къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэра ауэдэу жытӏын. Уи ныбжьри тӏэкӏуи нэхъ хэкӏуэтауэ, умыщӏалэжь цӏыкӏуу, икӏэм икӏэжым мис мы шыкӏэпшынэ пщӏыным, ӏэпэпшынэ пщӏыным Щхьэ ухуэкӏуа? Хьэ акӏи мис мы гитарэхэмкӏэ нэхъ гупэ гъэзауэ, гитарэ пщӏыуэ е гитарэ ууейуэ, мис ауэдэ зыгуэру хьэ умыхъуарэ? Сыту пӏэрэ ар къызыхэкӏар? Адыгэ макъамэр сфӏэфӏщ сэ, адыгэ ӏуэхур сфӏэфӏщ. Мыр япэ дыдэу сщӏахэм ящыщщ, ауэ ну тэмэму къикӏкъым сэ сызэрыхуейм хуэдэу, ауэ нэхъ япэу сщӏати ара. Мыр сщӏащ, пхъэцӏыч Яӏыгъыу слъагъут ахэр сфӏэинтереснэти, мыр мыри дэм къыхэсщӏыкӏащ. Мыри хъэтеякӏуэм иӏыгъ башыр схуэщӏыну пӏэрэ жысӏэри просто. Ну, мыбы мыр згъэщӏэрэщӏэнурат. Арати, мо сурэт мобдей фӏэлъхэм сеплъурэ фоч сытхэри. Мыр пятнадцатый труба жыхуаӏэ псы зэрыщӏашэ мыстыжьщ, мыр згъэцӏу жыми хъарыху. Музейм сыкӏуэну, сыкӏуэну сеплъыну, абы щӏэлът фочи, кӏэрахъуи сэ сщӏэрэ, мис мы ӏэмэпсымэхэр щӏэлът, ауэ сыхущӏэмыхьурэ сытми иджы, мис иджы сыкӏуэн жысӏати, ремонт ящӏу срихьэлӏа. Ӏэджэм сыхэӏэба, сэ щӏопщи сщӏын жысӏэри мыпхуэдэу и вязкэ сытхэм. Ну, Мэржэхъу Мэчрэил къэкӏуа мыбдей си дей тӏэкӏу дыуэршэра, нэхъыжьыфӏщ ар, хъарзынэу дыжьын сытхэм елэжьуи езгъэплъати. Мыр жиӏа адыгэ мыскъым, жиӏа къэзакъхэм декӏэ хъунущ, жиӏауэ. Ну, абыи хуэм цӏыкӏуурэ зезгъэсэнщ, щӏалэ зыщӏ щыӏэщ. Псори зэуэ. Нтӏэ, псори зэри схуздэхьынукъым. Аращ, гитарэр, гитарэри хъарзынэщ, гитарэр си ныбжьэгъур къыщыкӏуэм дей тӏэкӏу гитарэ деуэу щысщ, ауэ Адыгэ ӏуэху, сэ хэсщӏыхьыфынущ адыгэ ӏуэхум, мис мыр сщӏыфын зэу мы шыкӏэпшынэ, ӏэпэпшынэ сытхэр къикӏмэ хъарзынэщ, ара сэ схухэлъхьэну. Нэгъуэщӏым зыгуэр хилъхьэнщ, нэгъуэщӏым зыгуэр хилъхьэнщ, ауэдурэ декӏуэкӏыу ара зэрыщытыр. Мы шыкӏэпшынэ, ӏэпэпшынэхэр щӏын зэрыщӏэбдзэрэ илъэс дапщэ хъуа, Дарэзэ? Шыкӏэпшынэр, мис мыр нэхъ профессиональнэу жытӏынщи, мыр Илъэситӏ, тӏу, тӏэкӏу щӏигъуами ара? Илъэситӏ. Илъэситӏ. Нтӏэ иджы а илъэситӏым щыщӏэбдзам щыгъуэ зэрыжыпӏащ, зыри хэпщӏыкӏтэкъым ӏуэхур зэрызэры. Зыри вообще зыри хэсщӏыкӏ, абсолютно зыри хэсщӏыкӏакъым. Илъэситӏ дэкӏа нэужькӏэ уи щӏэныгъэр дэнэ нэсауэ уеплърэ? Илъэси, ыхьы, къызгурыӏуащ. Десятибалльный шкала къэтщтэнщи, жа? По десятибалльной шкале, ну, троечкэм сынэса хъунщ. Щым, щым сынэса хъунщ. Абы, мыбы ӏэджэ иджыри епщӏыфынущ. Ну, нэхъ зегъэужьын хуейщ, жысӏэура сэ мыбы. Ну, щӏалэхэми зыгуэрхэми ар пэжкъым жаӏэу, мыбы струна илъын хуейкъым. Шыкӏэ дыдэ зэрилъын хуейр сощӏэ сэ. Шыкӏэ дыдэр мыращи, ауэди схуэщӏынущ, ауэ мыр сщӏэкъым, мыр нэхъ музыкант щӏалэ цӏыкӏу сызыхуэзэхэм дэ выбор диӏэн хуейщи, дыхэду къыхэтхыфыну зэмыщхьу фщӏы жари аращ мыуэдэ. Мы и формэри мыуэдэу япэм Мурат мис мыуэдэ формэу сщӏыу щытауэра? Нтӏэ. Мыр япэу Мыр япэ дыдэу сщӏахэм ящыщщ мыр. Арати, Мэчрэил къыщыкӏуам щыгъуэ мыуэдэ иӏыгъти, тӏэкӏу мо обчертить сщӏыжь абыжми мыбы схуэкӏуа. Иджы мыбы и инагъымрэ мыбы макъ къикӏри зыщхьэщидзкъым куэду. Ауэ дапщэ сымыщӏами, зэщхь зы хэткъым. Псори зэщхьэщедз. Ар си упщӏэхэм хэтт. Ар Зыри зэщхькъым. Дауэдизу зэщӏэлӏауэ щытми, дауэдизу зэщхьу къыхуэмыгъэжами, зэщхь хъукъым зэи. Зэщхь хъукъым. Зэщхьыркъабзэу щэ сощӏ, мы сощӏ, ауэ я макъыр зэтехуэкъым. Цӏыхухэм ещхьу пӏэрэ? Уэ, нтӏэ. Зы анэ къилъхуа зэтӏолъхуэныкъуэ зэкъуэшитӏри зэщхькъым, абы ещхьу. Уэ, аращ зэрыщытыр. Шыкӏэпшынэри зэмыщхьурауэ къыщӏэкӏынщ. Зэщхькъым. Ну, материал къызыхэпщӏыкӏри ӏэджэ иӏыгъщ. Сэ сеплъащ, ну, тӏэкӏу эксперимент хуэдэ къызщӏыкӏам. Мыр иджы щэ, мыр липэщ. Адыгэбзэкӏэ бзиху, ыхьы. Мыри щабэщ. Нетӏэ, нетӏэ бжесӏатэ, мор быдэу щытын хуей, мыр щабэу щытыну. Мыри щабэщ, мыри щабэщ. Ну, зэрыжаӏэмкӏэ мыпхуэдэу пщӏы хъуну. Ну, сщӏащ. Ауэ мыбы и мыстыр моуэ дауэ зэрыпщӏыну нэхъ щабэ мысту щэ. Псы пхъэр щыщабэкӏэ макъ къикӏри абы нэхъ ещхьу. Ну, макъ сигу ирохь сэ сытми сыщытхъужынщи тӏэкӏу. Еплъащ мыбы щӏалэ къакӏуэри еуэу сыту щэ а нэхъ ну, ансамбль. Темболэтрэ Тимуррэ сыт жаӏар мы уи шыкӏэпшынэхэм я макъ къикӏыкӏэм теухуауэ? Мис Тимур зегъэужь мыбыкӏэ кӏуэ, моду зегъэужь. Тимур жиӏаращ, Тимур нэхъыфӏ хъуурэ уокӏуэ, жиӏа, уокӏуатэ, уокӏуатэ. Темболэт япэу схуэзаурати, Темболэти къеплъ, еплъи хъарзынэщ, жиӏа. Ну, дыуэршэращ, абдей тӏэкӏу дыщысати, игу ирихьауэ къысщохъу сэ. Иджы, Рэмэзан, уэ дауэ зэрыжысӏэнур, мыбыкӏэ урипсэуну е ансамбль профессиональнэ зэбгъэпэщыну ауэдэу уигу илъкъым, ауэ мы ӏуэхум иужь ущихьакӏэ зыщӏыпӏэ укӏуэн хуей, укӏуэтэн хуей, зыбужьын хуей, хэбгъэхъуэн хуей къысщохъур. Мыр уигурэ уи псэр хыхьу мы ӏуэхум ущыбгъэдыхьакӏэ, мы ӏуэхур ебгъэфӏэкӏуэн хуейщи, акӏэ дауэ ебгъэфӏэкӏуэн хуейуэ, дауэ зебгъэужьын хуейуэ пщыхъурэ мы уи ӏуэхум? Сэ сызэрегупсысырат, моуэ-щэ Мы Налшыкщэ, моуэ зы помещением-щэ, моуэ щӏэсу гуп. Пшынэ зыщӏыр, ӏэпэпшынэ зыщӏыр, моуэ-щэ зэхыхьэу, зым дэӏэпыкъуу, зым мыуэдущ жиӏэу, мыуэдущ жиӏэу, мис ауэдэу-щэ сэ куэд сагъэцӏыхуащ мыбы теухуауэ. Мо Мэчрэил Мэзло Руслани боцӏыху, ари сигъэцӏыхуа. Руслан арджэн ищӏти, зэтхъуэжа. Шыкӏэпшынэ естщ абыжми, езым арджэныр къызита. Модкӏэ щӏэлъщ ари. Арджэн дахэ дыдэ ар. Абы дей сыкӏуэри тӏэкӏуи дыуэршэрам дей къакӏуэри дыуэршэрурэ сытми. Ну, мыр гъэкӏуэтэн хуейщ, мыр адыгэ ӏэмэпсымэщ. Нетӏэ жысӏащи, мыр пэжу фщӏыкъым, мыбы шыкӏэ дыдэ илъкъым. Ну, Инстаграм щислъхьэм дей Здесь ничего, ну, къатх урысыбзэ, здесь ничего адыгского нету. Мыр къипхыу щэ, мыр къипхыу, мы струна къипхыу шыкӏэ иплъхьэ хъунущ, къикӏынущ абы, ауэ и теплъэкӏэкӏэ ещхькъым. Скрипкэ жаӏэ иныкъуэми. Скрипкэми аращ. Щӏауэ, мис а бзэпситӏ шыкӏэ адэкӏэ зыдэлъ пасэрей адыгэ шыкӏэпшынэмрэ, мис бзэпсиплӏ гъущӏу зыдэлъ шыкӏэпшынэмрэ къызэдагъажэ жысӏэн. Зым мыр мыр щыӏакъым, адыгэм иӏар мо тӏу зыдэлъра, дэ тӏум дытын хуейщ жаӏэ иныкъуэхэм. Иныкъуэхэм, хьэуэ, а тӏур пасэрей зэманым къыщына, абы макъ щӏагъуэ къикӏкъым, ар зэтокӏ, и куэдрэ зэтемыхуэжын хуей мэхъу жаӏэ. Нтӏэ, тӏу дэлъу уиӏэми, плӏы дэлъу уиӏэми фӏыкъэ, Рэмэзан, сыт зыгуэр лейуэра? Сэ щӏалэхэм-щэ музыкант утыкум итхэм къызжаӏара сценическэ жаӏэ. Нтӏэ, мыр оркестрым урихыхьа? Сценическэу пшынэр и гъусэу щэ джэгу щекӏуэкӏым де мысты. Шыкӏэр уэш къешхмэ зехъуэж, зэтокӏ. Мыр гъущӏщи, настрой пщӏа нэужькӏэ хъарзынэу къокӏ икӏи мыст хъукъым. Ара сценическэр и макъыр моуэ тӏэкӏу нэхъ ину, нэхъ мысу къикӏыу арат сэ сызыхуейри, мис мыбы схуэкӏуауэ. Ну, мыри хъарзынэщ, мыри сщӏынущ сэ, ауэ тӏэкӏу помещение симыӏэура, пхъэи, ауэдэ пхъэ хъурей мыстым къыхащӏыкӏыуращ, мыри-щэ ар сымыгъуэтура, тӏэкӏу гугъу дохьэ ауэдэ мысткӏэ. ӏэпэпшынэхэм иджы дыкъыдэӏэбэнщи, мы ӏэпэпшынэм и гугъу пщӏащ. Мы ӏэпэпшынэр зэрыхъуаращ, мыр даже мыст хуэдэу хъуну. Мыр плӏыуэ зыгуэгъэпщӏащ. Мыр зэращӏу сщӏэтэкъым. Мыр теплъэкӏэ балалайкэ мыстуращ. Урысым я мысту. Мыр пхъэ къытхуашауэ и щӏагъым кӏэщӏэлът, мыри-щэ си ныбжьэгъу щӏалэм Игорь Яковлев жари ар къыздэлажьэти. Абы ар йопэм, пхъэм йопэмри, мыр жиӏа, щихущ, жиӏа мыр. Арати, фӏей дыдэ мысту зыгуэзгъапщӏэщ, и тӏэкӏуи псыфт. Зыгуэзгъэхъумэ хъуа зыри зыгуэзгъапщӏэщ абыжми. И кӏуэцӏри къисх, нисх, мыхэри тезгъапщӏэри, тӏу згъэхьэзыра, иджы мырат сымыщӏэр. Астемыр, мыр мензурэ жаӏэ мыбы. Мыбы и размерыр сымыгъуэту. Да, дапщэ. Арати, первэу сщӏар гитарэм и мыстыр къэспщ аби дэслъхьа. Къикӏтэкъым, хъунутэкъым, пцӏыщти. Иджы зы щӏалэ гуэрым Токарев Александр жари иӏэт балалайки, балалайкэр Къэсхьщ абыжми, размер тесхщ. Мыбы от верхнего порожка укъакӏуэ 2,4, 2 сантиметр 4 миллиметра и 12 ладым де сантиметр хъуу ауэдэу къехыура. Иджы мыдей къыщӏэдза мы 12 ладымрэ, мыдей къыщӏэдза мы кобылкэмрэ Зэхуэдабзэу щытын хуей, строй иӏыгъын щхьэ. Мызэра къызэрикӏыр. Балалайчный стройщ мыр. Балалайчный стройщ, ауэ иджыпсту мы къибгъэкӏа макъым уедаӏуэу щытмэ, адыгэ шыкӏэпшынэ, адыгэ ӏэпэпшынэм къикӏ макъым ещхьщ. Ар и еуэкӏэра зытеухуар, хьэмэрэ езы Балалайчный строй иӏэу щытмикӏи, и еуэкӏэр. Балалайчный стройр нэгъуэщӏ строй сщӏэтэкъыми аращ зытезухуар. Интернетым сеуэу зы осетин щӏалэ цӏыкӏу гуэр исщ абы адыги шэшэни ӏейуэ. Иджы-щэ мыбыи сеуэфкъым, ауэ-щэ мо гитарэ тӏэкӏу щеуэкӏэ си щхьэм ит макъамэр мыбы переливать сщӏыурэ къысхуигъэкӏми сеплъурэ-щэ ӏэпитӏра сэ згъэлажьэр. Мыр ещанэр мыуэду тракъузэ зыгуэру. Интересно. Ар, ар сщӏэкъым. Сызыгъэлъэгъуни сымыщӏу. Ауэ адыгэ макъамэ хъарзынэ зэт. Къокӏ мыбы. Ухуейуэ щытмэ, мыр тӏэкӏу кӏапсэри сшауэ-щэ. Еплъынщ. Ара зэрыщытыр? Къокӏ. Ара, къикӏрэ? Тэмэм. Ар. Мыр етӏуанэу Ну, дыдейм адыгэм нэхъ ещхь жызэри, мыбы ошибкэ куэд хэсщӏыхьа сэ. Сэ сигу ирихьыр пщӏэрэ, Рэмэзан? Щыуагъэ пщӏауэ ар жыбоӏэж. Сыт-тӏэ щӏыжызмыӏэнур? Зи щыуагъэ къэзылъагъуж, зи щыуагъэ жызыӏэжыфыр Сэ цӏыхум цӏыхум щезгъэлъагъум деж жызоӏэ. Мыр зэ мыбы феплъи. Зэращӏын хуэмейр ара? Нтӏэ, мыбы ошибкэ хэтыр къызжефӏэ, зори, ну, хэзыщӏыкӏым къыбжиӏэнущ занщӏэу, хэзмыщӏыкӏым просто йоплъи, ой, дахэм, жаӏэ, иджы еплъ мыбы зэрыщытыр. Мыр Пхъэри дахэщ, мыри пхъэри дэщ, еплъыт. Мыр дэр уэду къысӏэрыхьэщ абыжми. Мыр иджысту Щӏэрыщӏэу сщӏауэ щытамэ, тӏэкӏу нэхъ цӏыкӏу сщӏынут. Мащӏэу. Мы грифри тӏэкӏу цӏыкӏу сщӏащ, моуэ нэхъ ину-щэ мы пхъэр плъагъуэ зэришар. И кӏуэцӏымкӏэ кӏуа. Мис и пхъэр-щэ, мис мыуэду зэпэхъурейуэ, мащӏэ дыдэу хъурейуэ щытын хуейщ. Ар щӏыжысӏэр интернетым сихьэщ абыми зы щӏалэ гуэр Антон Хорин жари куэд ӏей абы къыхэсхащ. Куэд ӏей. Абы гитарэми уеплъымэ-щэ, мыуэду пщӏыуэ уеплъымэ, захуэу къыпщохъу, ауэ линейкэ тебгъэува нэужькӏэ тӏэкӏу мызэ дуга иӏэщ. Дэр тӏэкӏу гугъущ уелэжьынуи, дэм зедз. Иджы-щэ щӏалэ гуэрым къызжиӏа, мыр псоу умыщӏу-щэ, пхъэ зыгуэхауэ щытам зыгуэбгъэпщӏамэ, мыуэду зидзынутэкъым, жиӏа. Угурыӏуа? Зыхуэдэу мысту щытынут. Мыр псоущи-щэ, тӏэкӏу мыбыкӏэ ешэ, мыбыкӏэ къешэ. Ауэ, ну, макъри мыбы мобы ещхькъым, ауэ. Сигу ирихьыщэкъым мыбы и макъыр. Мобы нэхъ. Мыри теплъэкӏэ нэхъ дахэщ, ауэ мыр дахэу къокӏ. Ну, мыри сщӏащи, уэду щӏэлъщ. Йоплъ щӏалэхэр, мысту щытщ. Мобдей Ара. щӏыпӏэм дей дгъэкӏуати, Рэмэзан, мобдейм дей псымитӏ тетчи, пхъэмитӏ тегъэкӏуат. Дэтхэнэ? Мыр, мис мыр. Мыр адыгэм ей? Мыр щӏалэхэр служить щысщӏым щыгъуэ Абхъазием кӏуат, мотоманевреннэ группэри, абы къысхураша. Апхуэдизкӏэ мэпсалъэ, мыдикӏэ. Мыбы зыри есщӏакъым сэ икӏи селэжьакъым. Мыпхуэдэу къызатати, тӏэкӏу лэч схуэжауэра. Абхъаз пшынэ. Абхъазми сщӏакъым, ауэ Абхъазием къраша. Мысхэми фэтеплъэкӏэ мыс грузинхэм ейм ещхьщ, Абхъазми модэ яӏэ хъунщ. Ара зэрыщытыр. Мыри модэу мыбы схунэсакъым иджыри, ауэ мыбы мысри къызгурыӏуэкъым мензурэри зэрыщытыр, стройри зэрыщытыр. Ара Иджы модэу. зэ Рэмэзан, мобдейм дей. Мо лъэныкъуэмкӏэ адыгэ пшынэхэр пхьа зэгъусэу. Дэ ди адыгэхэр къэпхьа ара? Мы адыгэхэр щхьэхуэу бгъэуващ. Ари абы и гу лъыстэну сыхуейт. Мыр мыр скрипкэ дыдэщ, ара? Мыри мыр гъэщӏэгъуэнщ. Щӏалэм мис мыр япэу къысӏэрыхьауэ щытамэ, мо шыкӏэпшынэ мысхэм щӏэзмыдзу. Нэхъ щӏэх схуэщӏыну хъунт мо, нэхъ Уже нэхъ селэжьыну хъунт. Мыр нэмыцэм ищӏа скрипкэщ. И кӏуэцӏыр-щэ, и щхьэр течауэ. Нтӏэ, зэрыжыпӏам хуэдэу зэгуэгъэпщӏа си гугъэщ. Нтӏэ, нтӏэ, скрипкэр апхуэдэу зэращӏыр. Мыбы мыстыр зэреджэр тигровэ жаӏэм, дахэ дыдэу щытщ. Мыбы зыри есщӏыжакъым, ауэ мыбы зыгуэрми саморез зыгуэрхэри хиӏуэнтӏауэ сыту. Иджы-щэ скрипкэ зыщӏ, ремонт зыщӏхэм жаӏэм, мис мы пятачокыр плъагъуа? Мыр имыӏэмэ-щэ, Мыбы и мыстыр и пщӏэр йохуэх. Абы къикӏыр сщӏэкъым, зэ, ауэ мис а щӏалэ Антон Хорин жыхуэсӏэм интернетым абы ещӏыж мыуэдэхэри. Мы и щхьэр течауэ къысӏэрыхьащ мыр, и грифри пыщӏыкӏауэ мис хуэдэу. И кӏуэцӏым сеплъри, уеплъу щытмэ, итщ мыбы и кӏуэцӏым нэмыцэм зэрищӏар. Завод зыщӏар 1771 году пӏэрэ? Йохан Михи жиӏэрэ Энд Соб Би гуэр сыт икӏи. Езы скрипкэр 1936 годым ящӏамэ. Арати, сеплъ, сеплъри интернетым сихьэри заводри къэзгъуэта щыӏэщ действительно. Арати, иджы мы и щхьэр ӏей дыдэу-щэ мокъу чэтхъауэ мысту щытти, хуэмыбзурэ сэ сщӏэрэ, морилкэ тӏэкӏу щысхуэми къыщысхуэжми зыгуэр зыри есщӏыжакъым, мысти щысхуакъым, ауэ ну и фэр тӏэкӏу къезгъэщтэжащ, мыри Кӏэрызгъэпщӏэжщ абыжми. Зубер жесӏат, мыуэду сиӏэщ, занщӏэу къэпсалъэри, сыт хуэдэ клей жиӏа мы сызэрыпщӏар? Уэ езы пыва хъарзынэкӏэ, уэ жиӏа зэӏыбгъэхьащ. Нтӏэ схуэдэ, костный клейра, мобы езгъэкӏуалӏэр костнэщ. Костный клейр кӏэрыбгъэпщӏа нэужькӏэ эпоксидный смолам хуэдэу быдэ мэхъу. Даже и макъыр тӏэкӏу Дишей си гугъэщ. Мыр щабэщи, мыбы егъэтӏысщи. Ара сэ зэрыжаӏэмкӏэ. Итӏанэ мы гриф сытхэр кӏэрыбгъэпщӏауэ тӏэкӏу ӏушэ пщӏами, ауэди срихьэлӏа сщӏат ӏушэуи, мис мыдей псы, псы дэбгъаткӏуэрэ-щэ, сэ цӏыкӏукӏэ-щэ, хуэмыбзурэ хуэмыбзу дэбгъэтӏатӏурэ-щэ къыкӏэрыбохыжыф, зыри мыкъутэу. Мыр къыпхукӏэрыхыжынукъым, жей, мы клейр. Мыр хитхъэнущ, мыст хъуну. Иджы мыст шыкӏэпшынэхэм къыщынэмыщӏауэ нетӏи жыпӏа мыбдей мыбдей. Мыбдей фочитӏ щызолъагъу, мыбдей фокӏэщӏ, мыбдей зы. Мыхэр зэрыдекорыр гурыӏуэгъуэщ, дауи уэкъым, ауэ мыхэри хьэ пщӏэрэ Рэмэзан, мо пхъэцӏычри, хьэтиякӏуэ башри, ӏэпэпшыни, пхъэпшыни, абы и щӏыӏужым ди хьэ хыхьэрэ. Мыр фащэм нэхъ екӏуалӏэ зыри фащэми Мис мы сурэтыр-щэ, мыр къэслъагъущ абыжми, мы чехол цӏыкӏури-щэ, мысту, мыбы ещхьыркъабзэу здыщ абыжми, фӏэлъащ ар мыдей. Арати. Мыр абазэщ, пщӏа? Митӏур абазэщ. Мыхэр абхъазхэм ящӏа я пасэрей зауэлӏ. Ай, сымыщӏа. Ахэм я мыстыр. Я сурэт. Нтӏэ, стехуащ, сэри сыабазэ. Уи унэцӏэм къезэгъыу-тӏэ, фӏэӏейуэ хуэзащ ар уи Уэ ар гукӏэ къэпщӏауэра? Умыщӏэу щытми уи гум ищӏэнут апхуэдэу щыхъуакӏэ. Ара зэрыщытар. Сщӏащ, зы, мис мыбы ещхьу зы сщӏыщ, абыжми нэгъуэщӏ фэдэ. Мыбдей фӏэздзэри фӏэлъащ ари. Арати, Тембот Анзор къэкӏуат мыбыи. Гъэсакӏуэра, тренер? Шым тесу, мысту, джэгухэм хэтщ а шы хужьым тесу. Тембот Анзор. Арати, кхъа жиӏа кино тетхыну къызэт жери естауэ щыта. Естщ абыжми. Ну, къагъэсэбэпын сэ сщӏэрэ, ну, нэзгъэсатэкъым абы и мыстым дей, мо гъэдэхэн хуейщ мыхэр мыст. Арати, в общем, си кӏэрахъуэр адэкӏэ-мыдэкӏэ интернетым иту солъагъуж. Мы Багъ Алий, а Бэбисуа, абы фащэ щыгъым кӏэрылъым, соплъри, сэ сщӏарауэ пӏэрэ зэри. Сеупщӏати, нтӏэ, жиӏа, уеращ. Ну, нэмыгъэсауэ мыст, чехолым илъу, аращ. Ну, зыгуэр, вот сурэт гуэр къэслъагъумэ, интернеткӏэ фащэ сытхэм сыщыхэплъэм дей, ярэби, мыр схуэщӏыну пӏэрэ, жысӏэурэ апхуэдэу селэжьуращ. Мыр фащэм нэхъ йокӏу. Къупщхьэу зэрыщытын хуейри къызгуроӏуэ мыри. Мыри аращ, пятнадцатый труба мысым фӏыцӏэ зэрысщӏынур сымыщӏэу. Мыс гуэрым къызжиӏа, къэгъэплъи жиӏа, дагъэм хэӏуи фӏыцӏэ хъунущ жери хуэдэу. Ну, ещхьмэ ещхьщ, емыщхьмэ аращ, зэщт. Мыри жэ, мы плъагъурэ, мыри мо занавескэр зэрагъэубыд мысы хэӏуэнтӏауэ щытати, жьы гуэр къэзгъуэтщ абыжми хэсӏуантӏэри, ну, хуэкӏуащ, мис ещхьу. Паркет лъэгу гуэр къратхъауэ къэплъагъуми. Нтӏэ, сэ си занщӏэу фӏадзэну къэплъэгъуами. Зыгуэр занщӏэу тӏэ къэслъагъумэ, мыбы хуэкӏуэну пӏэрэ, мыбы хуэкӏуэну пӏэрэ, зори мысыр хузогъакӏуэ. Мыткӏэ къэдгъэзэжынкӏи, мис мы смычок жыхуиӏэр-щэ, мыбы зэреуэ шыкӏэбашыр-тӏэ. Магазиным ящэм-щэ, мис мыуэду тешыхьауэ-щэ, мыр гъущӏ, мо сыт дауэ зэрыжыпӏэр, меднэ мыс гъущӏ цӏыкӏухэр тешыхьати, сыкъеплъри, сэ мы сщӏым ӏуданэ, шылэ ӏуданэ быдэщ мыр. Къесщхьэкӏри ещхь хъуащ, ара зэрыщытар. Мыри, мыри шыкӏэ, мыр Мэчрэил къысхуигъуэтауэ, Мэчрэил къысхуихьащ мыри. Ну, дызэдоӏэпыкъу, къыздоӏэпыкъу езыри. Шыкӏэ сэ къыпхуэзгъуэтынщ, жери. Мыр сыт пхъэ къызыхэпхыр? Мыр аргуэру догъэзэжри, мыр мы городым, мо автовокзалым дей къыщокӏ кустарник моуэ. Арати, сыблэкӏыу сыплъэри, зэхуабзэт. Мы къэкӏхэр захуэ, ӏэджым сыхэплъа сэ. Арати, зезгъэзыхщ аби, тӏу-щы къыпысщӏыкӏщ абыжми, ну, мыст ящӏ ар, паупщӏ. Нтӏэ, мис мыхуэдэу къыхэсхауэра мыри си щхьэм. Интернет сытхэм сеплъурэ. Мыр мыстым тӏэкӏу ещхьщ заводскойм, ауэ мыдрейр шыкӏэ дыдэщ. Мыр щӏигъусэн хуейкӏэ мыращ, ауэ тӏэкӏуи сщащ мы щӏэупщӏурэ. Къытезгъэзэжыни, мо шыкӏэпшынэ мобдей фӏэлъыр щысщӏам щыгъуэ шыкӏэ ислъхьэщ, шыкӏэ мыбы ислъхьэри, Сыкъекъури, уэй къимыкӏ зыри. Сыкъэкъужри, уэй зы грамм къимыкӏ. Мыр дауэ зэрти сихьэ, Замудин, Гъукӏэ Замудин, псо. Сеплът, моди еуэрэ, мо къызэригъэзэкӏти щӏэ, зыщӏыпӏэ щихуэт. Дауэ мыр, зыгуэрым щыхъуэн хуей мыр, хъутэкъым. Арати, аргуэру интернетым сеплъэщ абыжми, нетӏэ узэӏусар канифолщ ар. Адыгэм мэзышэ жаӏэ, мэздагъэ жаӏэ. Ара, абы щыбохуэри, Мо тренер мыст ещӏ абыжми макъыр ара къызэрикӏыр. Рэмэзан, мыбы иджыри зы жьэпшынэ жытӏэн щхьэкӏэ нэгъуэщӏ сщӏэкъым адыгэбзэкӏэ зэрыжыпӏэнур. Мыр мо Америкэмкӏэ абыкӏэ щыпсэу лъэпкъхэм еуэу мос мыуэдэу ящӏурэ болъагъу. Быдэ сыт зэреджэр Мыр, нтӏэ, мыр щӏэсщӏари бжесӏэнщ, мыбы Налшык индейцхэр къэкӏуауэ мо площадым итти, сабгъэдыхьэри сеплъщ абыжми, ну, абыхэм къызыхащӏыкӏыр мыстщ, бамбук си гугъэщ. Мыр къамыл, дэ дей къыщыкӏ къамыл дыдэ, ауэ ущелэжьым дей ауэдизкӏэ пӏащӏэщ мыри-щэ, мис и хъуреягъымкӏэ Ножовкэкӏэ сыкъекӏуэкӏым сыкъекӏуэкӏ. ӏэджи скъутащ, ауэ хуэм цӏыкӏуурэ сыкъекӏуэкӏэ Мыр уэ сыкъекӏуэкӏ. езым пщӏауэ? Мыр сэ сщӏащ. А, мыр мобы и деж щыпщэхуа си гугъэу. Хьэуэ, мыр сщӏащ, мыр зыкӏэзгъапщӏэри, ну, ещхьу. Мы кӏапсэ цӏыкӏури сщӏэтэкъым. Си племянница цӏыкӏум иӏыгъти, дыкъэхьэт сэри хыфӏидзэжыну. Ну, мо Мексикэ, сыт индейцхэм нэхъ Мексикэм ещхьщ. ещхьыркъабзэщ. Сэ мыр Аращи. абыкӏи ящӏауэ щӏызигугъар мис мы тхыпхъэхэр. Нтӏэ, нтӏэ, Абыкӏэ ещхь. ижьымкӏэ хэт тхыпхъэхэм езгъэщхьати ара? Мыбы мыст иӏэщ, мы плъагъуэ. Къокӏ мыбы. Мы мысыр бгъэкӏуатэрэ къэбгъэкӏуатэрэ тебухуэ хъунущ. Мыбы пенопласт гуэр исӏуауэра мыбы. Ну, аращ. Эксперимент хуэдэу мыст хъуауэра. Ара Рэмэзан, къамыл. Иджыри къыздэсым шыкӏэпшынэ, ӏэпэпшынэ пшынэхэр зэрыпщӏыр жыдоӏэ, ауэ ахэр здэпщ, здэпщӏ лъэщапӏэр тлъэгъуакъым. Здэпщӏ? Ари дыбгъэлъэгъуамэ ара? Уей, уэзгъэлъэгъуну, мис мыбдей балконым сытесу къакӏуэ. Астемыр. Мис мыращ си Уи лъэщапӏэр мыра? лэжьапӏэр аращ. Мыхэр мы сэхэри сэ сщӏыжауэращ. Сэр лъапӏэщ модэхэр. Мис модэ цӏыкӏухэр ящэ. Мыуэдэу мыбыи урокъу, мыбыкӏи улэжьэфынущ, ауэ иӏэщ место моуэ дэӏупӏэ улъэмыӏэсу сыту. Мыхэр Пхъэр зэрызэпах мыст полотном къыхэсщӏыкӏауэ. Мис мыра сызэрылажьэр. Мыбырэ мы сэ цӏыкӏумрэ мыри сэ сщӏыжауэ мыбы нэхъ нэхъ тынш хэткъым мыбы. ӏэрыхуэщ. ӏэрыхуэщ, тӏэ. Сэри тӏэкӏу моуэ схъуа жаныбзэу щытын хуейщ щеусэми. Мис мыри аращ. Мыри нэгъуэщӏ формэ. Нетӏи бжесӏащ. Мыр Къезгъажьэщ мис щӏу илъэс хъуа, даже нэхъыбэ хъуа. Кӏуэурэ кӏуэу хъукъым, вот кӏуатэкъым. Аращи согъэтӏылъ. Иджыри кӏуэтакъым. Ну, нэзгъэсынщ ари. Ара зэрыщытыр. Мыри дэщ, мис дахэ дыдэу мыпхуэдэу. Сыт хуэдэ лэжьыгъэри уигу къыдыхьу, тыншу, уи гур хуиту умыщӏу щытмэ, а лэжьыгъэр умыщӏыхэр нэхъыфӏщ, Рэмэзан, дауэ уи. Сэ бжесӏэнращ, мыдэ къэдаӏуэт. Пщэдджыжьу сыкъоушри сыкъох мыбы. Дыгъэ къыщепсым дей си ӏуэхур нэхъ макӏуэ. Уэш къыщешхым дей, апхуэдэм дей сылэжьэфу. Сэ пщэдджыжьращ сыщылажьэр. Си телефонитӏри согъэувынкӏри зыми звонить къащӏыну 2 часа хъухукӏэ селэжьура. До двух солэжь, адэкӏэ ди анэм дей сокӏуэ, сэ сщӏэрэ зыгуэрхэр сощӏ. Мыбы-щэ уигури уи псэри етауэ мыбы ущелэжьым дей-щэ, уи акъылым-щэ зыгуэрхэр, зыгуэрхэм уогупсыс, зыгуэр макъамэ гуэрхэр уи щхьэм итщ. Ар къыщипхым дей, мис мы сэ цӏыкӏумкӏэ къыщисхым дей, мис щӏым дей. Телефоныр къеуамэ, занщӏэу мысыр мэкӏуэд. Узэгупсысыр мэкӏуэд. Аращи, зыми сепсалъэкъым, зыми къащӏкъым. Аращи, ауэдурэ декӏуэкӏыура, мис. Мыр Алыхьым жиӏэм, мыри нэдгъэсынщ. Мыбы и вакъэмкӏэ уже къызэрикӏыну зэ чувствовать сощӏ мыбы. Мыр гъуащ, фӏыуэ, дэщ мыр. Ну, адыгэм дэр яфӏэфӏу щытащ, дэр адыгэ жыг жаӏэ. Рэмэзан, иджы мис мы пшынэ, шыкӏэпшынэ ӏуэхум тӏэкӏу дыкъыхэбэкъукӏынщи, ӏуэхум щымыщ, ӏуэхум щыщщ ар, псори а ӏуэхум щыщщ, ауэ нобэ тӏэкӏу дыкъыщӏэкӏуар нэгъуэщӏ зыгуэрми, уэри уи ӏуэху еплъыкӏэ къэсщӏэнурат. Мы ди нобэрей адыгэм уеплъу щытмэ, уэ Налщыч ущопсэур, къалэр болъагъу, къуажэм уокӏуэж, адыгэ псэукӏэр болъагъури. Иджы адыгэм нобэрей, нобэрей адыгэм жысӏэн, и псэукӏэм, и гупсысэкӏэм, и ӏуэхущӏэкӏэм жысӏэн, и щыӏэкӏэм уи гур фӏы ищӏрэ, къыщӏиубыдэрэ? Мо дыздэпсэу цӏыхур подъезд зыщӏэсым зэрыцӏыхукъым. Псори зэрыцӏыхукъым, даже сэлам зэрахкъым. А нэхъ япэу къыщӏэтӏысхьахэм укъацӏыхуи сэлам къуах, хэт и квартирэр ещэ, нэгъуэщӏ къыщӏэтӏысхьэращи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, ну, сэлам зэпхын хуей, зэрыцӏыхун хуей, зы подъезд ущыщӏэскӏэ, мыс ущыщӏэсщи, щӏалэ хъарзынэ куэд къэсцӏыхуащ абдей. Сэри даже, ну, сцӏыхухэм сэлам есхыу, сыблэкӏыу ауэдэу щытти, еуэщ абыжми Торчокова 58 а унэм начальник ТСЖ Когунокова Ася жари ӏейуэ цӏыхубз хъарзынэ. Под навес хуэдэу иӏэу, мыст абы дыщӏэс хуэдэурэ-щэ Локъуэхэ ейуэ Хьэмзэт. Е жа мыдей моуэ щӏы тӏэкӏу илъщи, моуэ зы пэш цӏыкӏу диӏамэ, е гузэвэгъуэ мэхъу, е гуфӏэгъуэ мэхъу, моуэ дызэхуэзэу сыту абдей адыгэ ӏуэху дытепсэлъыхьми, нэгъуэщӏ ӏуэху дытепсэлъыхьми, ауэдэу диӏамэ, арат жери къыхилъхьэщ абыжми. Моуэ щыщ абыжми и жыпым иӏэбэри сомий къытрилъхьа. Мыр сыт сэ? Уэ сэ мыр первый хызолъхьэ. Арати, дэри дызэплъыжри дыкӏуэри, в общем, 4000-м къыщыщӏэддзэщ абыжми, тхьэ фыщыс жиӏа, мыдей къэфт. Арати, деувалӏэри къэтӏри субботэм дэткӏэжа, ахъшэри тӏэкӏу мащӏэу хъуати, Рома жари осетин щӏалэ хъарзынэ къыддопсэу абдей подъездым щӏэсщ. Моуэ зэпрыкӏщ аби гъуэгум мыстым телъу туф къиша. Мыр дауэ зэ ахъшэ диӏэкъым. Итӏанэ къыдэфтыжынщ, жари къытхуаша. Сытми дэтщӏейурэ, дэтщӏейурэ цӏыху къыщӏэкӏхэм ялъагъуурэ зы щӏалэ гуэр къыщӏэкӏри, мыбы жиӏа и унащхьэм дапщэ, квадрат дапщэ хъурэ, мыращ зэрыхъур. Нтӏэ, пхъэмрэ гъущӏ телъхьэнымрэ сэ си ӏуэху жаӏэурэ, ауэдурэ с миру по нитке жиӏэм хуэдэу пэш хъарзынэ тщӏащ, камин хэтщ, телевизор щӏэтщ, диван щӏэтщ, сэ сщӏэрэ холодильник щӏэтщ, сабийхэр ныщӏохьэ, абдей тӏэкӏу дыуэршэрыну сытми, щӏымахуэ абдей камин тӏэкӏу щӏыбогъанэри, уэрэд жытӏэми, сыт жытӏэми, Альберт Хъупсыргенов, народный артист Российской Федерации, ди унэм щӏэсщ, ари къокӏуэ къоблагъэри, тӏэкӏу доуэршэр, уэрэд гуэрхэри жыдоӏэ, абы ӏэджэ къыджеӏэж. Ара зэрыщытыр, уэлэхьи, мис апхуэдэу-щэ, двор-дворкӏэ-щэ апхуэдэ хьэщӏэщ яӏауэ щытамэ, цӏыхур нэхъ хабзэми нэхъ тепсэлъыхьынт, нэхъ зэрыцӏыхунт, зыгуэрым жиӏауэ. ӏейуэ фӏы дыдэу къакӏуэрэ йоплъхэ цӏыхухэр, апхуэдэм иныкъуэми ящӏ, дворым дащӏыхь, сэ сщӏэрэ. Ну, адыгагъэ мыстми теухуащ ар. хабзэми теухуа хъыбарыжь жаӏэжми, сыт жаӏэжми, а пэш цӏыкӏум дыщӏэсу ауэдэу догъэкӏуэкӏ, арат зэрыщытыр. Пшынэу хъуар зэкъуэш хъунщ. Адыгэм ищӏа пшынэри нэмыцэм ищӏа пшынэри псори, псоми я бзэр зыщ. Дэ тӏэкӏу шыкӏэпшынэ жытӏа нэужькӏэ ар адыгэм ейуэ, абы адыгэ макъамэ къикӏыу, псалъэм папщӏэ, гитарэм адыгэ макъамэ къимыкӏыну е гитарэм адыгэ пшынэу. Мис апхуэдэ зыгуэру дегупсысу къысщохъу, ауэ пшынэу хъуар щызэкъуэшкӏэ, мис мы гитарэми уеуэ си гугъэщ. Гитарэ къапщтэрэ Адыгэ пшыналъэ тӏэкӏу къибгъэкӏамэ ди гуапэт. Уэлэхьи, гитарэри аращ, гитарэм сытри къыпхуигъэкӏынущ, гитарэри апхуэдэу. Нэхущ Чэрим и уэрэдхэр дигу ирохь дэ. Ислъэмей къуажэкӏэм лыду дыгъэр къыщыгъуэу Сызэроплъэм гу лъумытэу ди дежауэ зблоу. Уэр нэхъ дахи къуажэм дэсми, си гум илъыр уэ зыращи, си псэр ныпкӏэлъыджэу пэтми, зи щызэхомых. Ара, къокӏ хъарзынэу гитарэми. Ухуеймэ адыгэбзэ, сытыбзи къикӏынущ мыбы. Гитарэр ара. Адыгэ макъамэ къызэрыкӏ, адыгэ, мис мы шыкӏэпшынэм теухуауэ именно жысӏэну сызыхуейращи, зэрыдгъэкӏуэтэн яужьым дитуращи, ящӏэну сыхуейуэрат мыр зыӏысыр. Мыр адыгэм, мис мыбдеж къыщыщӏэдзауэ адыгэм зэраӏыгъар, адыгэм ейуэ зэрыщытар. Иджыпсту ди жагъуэ зэрыхъунщи, дишхэр ттрахыну хэтщ, сэ сщӏэрэ, мысыр хэтщ, ауэ абыи дынэсынкъым. Дыдейр дыдейщи щэ, фащэм къыщыщӏэдзауэ. Мис мыпхуэдэу селэжьынущ сэ мыбы икӏи сыхъуам. Нтӏэ, аращ. Мыр зедгъэужьын хуейуэращи, нтӏэ, зедгъэужьын хуейуэращи, аращ сэ адыгэ ӏуэхум хэслъхьэфынур мыр сщӏыфу си гугъуращи, Дяпэкӏэ згъэкӏуэтэнура, ара зэрыщытыр? Псори зыщӏу мы дунейм къытехьэ зыри щыӏэкъым. Нтӏэ. А иджыпсту фӏы дыдэу мис мы шыкӏэпшынэ зыщӏхэри, абы елэжьхэри хуэм-хуэмурэ зэрагъэщӏауэращи, уэри тӏэкӏу гувауэ жысӏэну, зэи гуваӏым апхуэдэ ӏуэху иужь ихьэну, ауэ иныкъуэхэм щӏалэжь цӏыкӏуу щӏадзэ, иныкъуэхэм нэхъ хэкӏуэтауэ щӏадзэ, уэ нэхъ хэкӏуэтауэ щӏэбдзами, уи гур хуэпабгъэу, уи гур зэӏухауэ, Щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыну ухуейуэ, ебгъэфӏэкӏуэну ухуейуэ мы ӏуэху узыпэрытри мис апхуэдэу уи ӏуэху иужь уитщи, ар дяпэкӏэ узэрыкӏуэтэнум, узэрыхэбгъэхъуэнум, уи шыкӏэпшынэхэм я макъыр нэхъыфӏ зэрыхъунум и нэщэнэщи, Тхьэм пхузэпищэ, Рэмэзан. Упсэу, берычэт. Ара, делэжьынщ, дувыӏэнкъым.